Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed. Tere tulemast mootorite maailma. Me oleme Mulgikrossi startipaigas Olstre Nõmmel. Toimub rahvusvaheline motocross Tanel Leok ja sõbrad ja vaadake, millise rahvamassi on kohale toonud üks hea tegevusüritus. Tänase saate peategelane ongi Tanel Leok. Tere tulemast saatesse. Tõeline motocrossi pidu kestis Mulgimaal koguni 3 päeva. Kõikide sõitude krooniks oli aga otse loomulikult hea tegevuslik üritus Tanel Leok ja sõbrad, mille tulu läks liikumispuuetega laste toetuseks. See mõte, mis sa siia oled istutanud, see on ikka, kui me vaatame seda, mis praegu siin Mulgikrossi rajal toimub, see on nagu laulupidu. Oled sa nüüd rahul sellega, mis sa oled käima panud? Olen küll, et kuigi ma ise natukene ei jõudnud, et siin asju korraldada, et ma olin ise olin aige ja ma ei suudnud midagi teha, et natuke paar asjad on ligadi logadi. Et sellist mõtet sul ka pähe ei tulnud, et ise ei saa joonele tullagi? Korraks käis küll mulle mõte läbi, aga ma pean ikka, peab ikka tulema. Ja see koosseis, mis sa siia kohale said, see on ikka ju päris kõva hooaja lõppu arvestades, kõik tahad puhata. Ja, et ütleme, et natuke selles suhtes läks kehvasti, et juba palju sõitid said just vigastada need, kes olid siia plaanid tulla, et kelle olid isegi lennupiletid olemas, nagu Stefan Evers ja Davide Corneri. Täpselt nädal aega enne said vigastada. Pika võistluspäeva jooksul toimus 3 korral oksjon, kus enam pakkumisega olid müügis paljude tipsõitjate võistlusriided. Olgu siin kohal nimetatud 10-kordse maailmameistri Stefan Evertsi ja 2 viimase aasta võitja Antonio Cairoli võistlusriided, Kevin Korjuse sõidukombinesioon ja Tanel Leoki kiiver. Oma panus õnnestumisse andis ka Harri Kullas, keda käevigastus küll starti ei lubanud, aga ometi oli ta müüki panud oma võistlusvarustuse. Kokku lisandus oksjonilt Tanel Leoki fondi üle 7000 euro. Kuidas hindas Tanel Leokaga oma ponnistusi pikas maailma meistrivõistluste sarjas? Kui need 2 tähte TM, kui sa läksid selle firma peale üle, et see oli väike risk, ütlesid spetsialistid. Mis sa ise arvasid? Võis olla väike risk, jah, aga meie kuulu ka ei olnud, et see tuli aretus teha, et aasta lõpuks sai asi enam-vähem joonda, aga siis tuli vigastus ja viimane sõidu ei saanud niimoodi sõita, nagu oleks tahtnud sõita. Kui need esimesed startid tuli, siis oli asi ikka natuke kõheda võitu veel või? Ei olnud, et esimesed startid läksid muid asju nipend näpid jutusel, aga sõid läksid, ütleme ka hästi, et 2 teist kohta tuli sõitidest, et see teemil oli väga suur ja väga kõva sõna, et nende jaoks oli see väga hea saavutus ja see näitas ka, et teemis ikka on võimeline sõitma ja poodiumeid võtma. Ma usun ka, et teised kohad olid ikka teeb, mis andsid sulle endale ka eneseusku juurde. Eks ikka, jah. Aga see ei ole sulle esimene kord, kus sa pead hakkama nagu siklitooja käigus üles ehitama. Kuidas see on võrreldav? No ma olen esimest aastat Kawasakiga liitusin, siis ma pinin ka enam-vähem, kui see 4. taktini esimest korda tuli ka, ütleme nii, et pool hooaja pealt välja, et siis oli ka vaja niimoodi testida, et aga ütleme, et see tuleb teha neid testinguid ja asju, aga ma arvan, et kõik läks hästi positiivselt läks. Vahepeal nõudis tähelepanu ka 3-aastane Sebastian, kes esmakordselt seekord võistlust tullegi asus. Ja siis oli isal endal aeg sõiduliidet selga tõmmata, vabaklassis tuli joonele koguni 36 meest. Stardijärgne esimene kurv võeti seekord tunduvalt rahulikumalt, oli ju teada, et esimeses sõiduvoorus tullakse pärast esimest 1,3 kilometri pikkust ringi boksi, kus toimus omalaadne mehaanikute oskuste näitumine, nimelt pidi iga sõitja ise oma tsikli tagarattara vahetama. Eestlastes tegutses kõige osavamalt Ardo Kaurit, kes pika rivi ees rajale pääses. Läbida tuli veel 7 ringi ja selle sõidu võitis Sean Simpson, Jevgeni Bobrsovi, Lauri Lehtla ja Ardo Kauriti ees. Tanel Leok alustas alles 15. kohaga. Sul on ülikõva füüsiline põhi all, et sa kõik selle valu vastu pead. Kuidas see võimalik on? No ma ei tea, et praegu hooaja lõpul ei olegi, et jäingi haigeks olen 2 nädalat juba haige olnud, et Rahvuste Krossis saati, et Rahvuste Krossil juba tõbine, et nüüd ongi, et täna on juba parem tunne, et eile oli veel natuke sandim tunne, et aga
hea tegevus cross tuli, et peab siia starti minema, et siin oli küll täna veel raske juba sõita. Ma korra võtan tagasi sinna hooaja juurde, et millised need sõidud olid, millel sa ise kõige rohkem rahul olevana tagasi vaatad? Kõige rahul olevam sõit oli mul teid Inglismaal, et esimene sõita, aga ma isegi kukkusin seal ja lõpetasin neljandana, et muidugi teine sõit. Sõitsin, hüppasin ühe teise sõitiga kokku ja siis ma sain selle seljatrauma, et siis ma katkasin, aga see nagu see rada istus mul väga hästi ja ajasõidud asjad on kõik seal esimesed selles suhtes, et kõik oli nagu kõik töötas, noh, sikli saime seal kõik enam-vähem korda kõik töötas, aga siis tuli endal vigastus ja siis ülend MM-tapid jäiki vähe niisuguseks poolikuks. No see seljatrauma, seda videot vaadates tõusevad ihukarvad püsti. Kuidas sa ise sellele tagasi vaatanud? No, ta... Jah, et... See ikka natuke hirmus oli, aga... No, video oli hirmsam, kui muidu oli, et teised kukkumised isegi valusamad olnud, et see... No, ja, nii, eks sa nägi hirmus oli, jah. Sealt see muidugi haigus tuli, et... See ala selga, kui ma kogu sõitsin neid võistlusi, et siin ikka... Tuli ikka põletik sisse ja siis tekitaski palaviku ja viimest kaks nädalat ongi sellepärast aeg olnud. No, sa oled selline mees, kes kergelt alla ei anna ja ütle, et selline väike valu peabki motokrossis kaasas olema. No, eks ikka, et algul muidugi see mõte nii hull ei ole, et ja et neid MM-sõite ja rahvusikrossil läksin, siis mõtlesin, nagu, et kõnin saab enam vähem sõita ka saab, et mis väga hullu tuleks teha, aga pärast ikka tuli, mõtlesin, et on ikka kõva mees, aga pärast ikka tuli põletiku sisse ja ikka lõi palaviku ka, et siis see nagu ei olnud enam nii mugav. Aga kui MM-i otsad kokku tõmmata, et jätes selle vigastuse välja, et hoo said kätte ja võib sõita küll? Jah, et kõik tehnika ja kõik asjad ja sain kätte, kuidas peaks olema ja siis teised kohad ja need näitasid, et on võimalik sõita poodiumil. Päeva teises startis Tanel Jook enam midagi juhuse oleks jätnud. Selle vooru parima ringi tegi just tema ja võttis ka sõidu võidu. Teine oli Sean Simpson ja kolmas Priit Rätsep, kes koos Taneli ja Kert Kristiinoviga kuulusid Eesti koonisse mainekal rahvuste motokrossil. Rahvuste kross, mis see sinu jaoks tähendas? No, see on, ütleme, nagu motokrossi olimpiamängud. Et see on, kes sinna kohale tuleb, see näeb, kui suur rahvamassal kohal on, see ka... No, silma järgi nagu 100 000 inimest seal ja inimesed, kes seal on, see on sündmus, see ükski teisel üritusel, kus ma käin, ta on, nagu ei ole, ei jää niikus muljet. Üslaanso, Priit Rätsep ja Sean Simpson jagasid praegu just pika autogrammide vooru. Võttis käe päris kangiks või? Ei, mis ta ikka võtad, sõike rahulikult kirjutad, siis ei ole häda midagi. Selline päev motokrossile nagu loodud? No praegu ilm on ilus ja rahast tundub päris palju olema, nii et ma arvan, et kõik on praegu nii nagu olema peab. Mis sinule tähendab selline osavõtt sellest heategevusklassist? No eks siin kindlasti vähe lõbusam olemine võibolla, et ei ole nii pingelist sellist võiduajamist. Kui üks koht läheb, siis läheb, et ei hakka siin eriliselt punnitama, et üritan kukkumise vältida ja... Sinu selle hooaja üks ütleme, haripunkt oli rahvuste ja motokrossil osalemine. Ja kindlasti, et tegelikult mul õnnestus seal päris hästi, et mul oli kõik hea, aga eks olid vähekene ikkagi probleeme ka. Esimesõit oli muidugi kõik nagu hea, et ma lõpusin 18 ja teine sõit ma katkestasin 16. Koha pealt, et põhimõtteliselt jah, oleksin paremini minna. Kas see oli midagi muud, kui ütleme, et tavaline EM-etapil kaasolemine? No kindlasti, et see üritus on ikkagi nii, et igast riigist on kolm kõige paremat ja sellega tuleb ju hetkeseisuga nagu põhimõtteliselt maailma tipp kokku. Kas uue algul oli see ka üks sul ütleme eesmärk, et pääseda Eesti meeskonda? Siirus ma ei ole eriliselt niimoodi mõelnud, et üldiselt praegu tuli tase Eestis on nii nagu on, et ma kindlasti nagu üritasin endast parim anda ja võimalikult hästi Euroopa meistrivõistlustel esineda, et siis nagu tuleb ise ennast see rahvustekross ka. Kumba sa nüüd ise sportliku poole pealt rohkem hindad, kas Euroopa meistrivõistluste viies koht oli sul, jah? Jah. Kas Euroopa meistrivõistluste viiendat kohta või rahvustekrossil meeskonna sõitmist?
Ei, eks ikka kindlasti Euroopa meistrivõistlus ja sellepärast, et no lausete kross on selline ühe, nagu ühekordne üritus, aga siin Euroopa meistrivõistlustel meil oli päris mitu etappi. Et kogu see etappi sari kaasa käia ja lõppkokkuvõttes sealt nagu hea koht tuua on kindlasti nagu, nagu mainekam, ma arvan. Et kuigi noh, lausete krossil ikka tõesti ma nagu ise olen enda sõiduga rahul ja kõik, aga noh, ütleks ikkagi, et Euroopa meistrivõistlused on minu selle hooaja nagu kõige suurem saavutus. Selle lõuval sa tegid oma arengus ka päris suure hüppe. No hetkel küll, hetkel ma olen väga rahul, et kindlasti nüüd peab tallega kõvasti tööd tegema, et areng nagu seisma jääks ja eks siis järgmine aasta näha, mis saama hakkab. Kas baas selleks on ütleme loodud, et teha veel üks hüppe kõrgemale? No praegult sellest kohast ma arvan on kõik võimalik, et kindlasti tuleb nüüd talv läbi korralikult trenni teha ja kui võistlused hakkavad, siis igast võistlusest viimast võtana, et sellega areneb. Ja isu ära ei võtnud, et teised on liiga kaugel eest ära? Ei. No, ei ole praegult väga hullu midagi. Siin mõni hull on, kes sõidab võibolla teistest juba peaaegu kiiremini, aga no, üldiselt ikkagi on seis nagu normaalne. Mis klassis ja mis sarjas uue loojal? No siin ei ole praegult 100% mitte midagi kindlat, aga kindlasti MX2 ma arvan. Ja plaani järgi praegult on ikkagi MM-i sõita, aga eks siis on näha, kuidas need asjad välja tulevad. Sina, Kristjan Rätsep ja Gerd Kristiino, te panite omale eesmärgi, et tulla 10 hulka ära. Tulime 10 hulka, täpselt 10 olimegi ja seal paar kohta niimoodi oleks võinud suuda tõusta, et Priit Rätsepa katkestamine ja Gerdi kukkumine sõidus, kus ta jäi kinni natukene, et see natukene nagu viis meie seda tulemust alla poole, et aga muidu oli enam vähem, et mul endal ka olin see haigus peal, et see teine sõit, seal oli ka väsimus peal, et ei jõudnud niimoodi täitsa sõita, et see olingi juba seal nagu haige, et see teine sõit jäige nagu ka mul nagu kribeldam natuke. Kribeldama jääb kõigil, sest kõigil on seal ilmselt probleem, aga jättes nüüd, et oleksid kõrval, et kuhu me paigutame praegu Eesti meeskonna? Kas mitu aastat kõrgemale on võimalik tõusta? No, jäägi 3, 7, 6 on võimalik sõita. Olen muidugi radas ka, ma arvan järgmine aasta, kus tuleb Lommelis. Seal on, sinna tuleb küll vaheta 6 isegi top 5. See on ju see raja pinnas, mida meie poisid just vajavad. Jah, see on just see pinnas, mis meie poisid vajavad, et see on meile sobilik ja loodame, et kõik toimub klapib seal. Nii nimetatud viimase mehe sõidus käidi rajal koguni 5 korral. Otsustava vooru võitis Jevgeni Povrossev, teine oli Tanel Leok ja kolmas Sean Simpson. Samal ajal kui äsad autogramme jagasid, olid rajal motorkossi legendid, aga samuti naised, kokku 46 võistlejat. Selle seltskonna ülekaaluka võidu võttis Andres Kerstinov, Harri Kullas seeniori ja Aavo Luspo ning Väino Lensmendi ees. Koguni 5. koha sõitis välja 23-aastane inglanna Sofia Paul. Soomlanna Anu Nummela oli 16. ja meie Merilin Lehe 20. Millal sinusugune mees üldse puhkab? Ma ei teagi, et praegu paistab küll, et puhkust veel ei saa, et äkki novembris natuke saan. Ja olgu sellel on lõpetseks öeldud, et uuel hooajal sõidab Tanel Leok Suzuki tehase meeskonnas ja seda muidugi MX1 klassi maailma meistrivõistluste sarjas. Tänases kõik mootorite maailmas kohtume Kanal 12 ekraanil taas järgmisel pühapäeval. Seniks kõike head! Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed.